Muy bien, continuamos con esta tercera parte del tutorial. Esta vez vamos a trabajar todo lo que es rellenos, sombras y brillos. De repente nos demoramos un poquito más, pero bueno, ¿de dónde vamos a sacar los colores? Para eso voy a prender el boceto. Recuerden mi boceto, acá está, y en la parte izquierda tenía una imagen. Esta imagen, le voy a quitar el candadito. Esta imagen la voy a llevar un poco más allá para de ahí de cierta manera sacar mi paleta, la paleta de colores. Bien, entonces voy a desplegar acá el panel. Necesito el panel muestras. Acá está el panel muestras. Lo voy a subir un poquito más arriba. Perfecto. Voy a cargar algunos colores. Solamente son colores de referencia y de ahí yo elijo qué colores o cómo lo pinto, qué colores le pongo. ¿Listo? Bien, entonces una forma, la que hago yo, por ejemplo, es agarrar un color intermedio, más o menos ahí. Acá está el color. Lo jalo y lo pongo acá. ¿Listo? La sombra de ese sería más o menos ese color. Jalo, lo pongo acá. Entonces ahí podemos ver el color de la oreja y su sombra. Color de la piel. A ver, yo no quiero ser tan negro. Más o menos puede ser por ahí. Y de ahí voy a partir, digamos, un poco más claro. Y todo eso puedo cambiarlo. A este color, por ejemplo, le puedo dar un poquito más claro. Ahí está medio... Ahí está. Y lo pongo acá. Nuevamente selecciono este color. Le voy a dar un poquito de sombra, que sería por acá. Entonces, color intermedio, brillo y sombra. Y la naricita. Acá hay un colorcito chévere. Puede ser la nariz. Ya tengo otra variable más. Bien, creo que voy a utilizar esos colores nomás. Poco a poco le iré cambiando y agregando otros colores. Es más, si aún así ya está pintado, todavía puedo darle otros tonos. También lo que podemos hacer es llevar la imagen a Adobe Color o Adobe Color, cargar la imagen, que se lo vamos a hacer en un tutorial de Photoshop. Cargar la imagen y Adobe Color nos elige los colores armónicos de esta imagen para utilizar la paleta y comenzar a pintar. Entonces, eso les voy a enseñar después. Bien, entonces por un momento escondo y me voy a los rellenos. Prendo los rellenos, le quito el candadito y a los bocetos, a las líneas le pongo candado para que no se mueva, no se altere ni nada. Vamos a trabajar acá en los rellenos. Primero, color, seleccionamos todos los colores, todos los rellenos y le doy el color base, que sería este. Ya está. Con este color vamos a arrancar. Ahora vamos a darle el color de la oreja. ¿Listo? El color de la oreja sería este y la sombrita sería esto. Pero fíjate que la oreja está entera. ¿Listo? Entonces tenemos que dividir parte de la oreja, más o menos. Esta parte de aquí hasta acá. Entonces vamos a utilizar la herramienta cuchilla. Sí, voy a utilizar la herramienta cuchilla, o también puedo utilizar la herramienta pluma. Listo, clic, vamos jalando hasta ahí. Como les decía, este es un método, no quiere decir que ya así queda. Esta es la única forma de hacerlo. Igual en Photoshop, siempre les voy a decir, para utilizar Photoshop hay 1000 formas de hacer lo mismo, 1000 formas. Entonces no quiere decir que así lo he hecho y así tiene que quedar y esa es la única forma de lograr algo, no, para nada. Muy bien, selecciono la oreja, selecciono el trazo que he creado, la oreja, y este trazo me voy a mi amigo busca trazos, todo el tiempo vamos a usar esto, le doy dividir. ¿Listo? Bien, ahora sí, clic derecho, desagrupar, selecciono esta parte y le doy el color base, que sería este, y la sombra sería esta. Entonces poco a poco le vamos a ir aplicando la sombra. Bien, acá prendemos las líneas. Acá a esta sombra le voy a dar, le tengo que dividir porque esta parte es la parte transparente de la oreja, ¿no? Esta parte de acá, la parte transparente de la oreja, y esta es la parte de la piel.
Entonces esta parte la tengo que dividir. Entonces herramienta pluma, voy acá, hasta acá. ¿Está? Listo. Control clic. Selecciono mi trazo, que va a ser de un color. En realidad no tiene nada que ver el color, pero solamente para que ustedes vean lo que estoy haciendo. Quito por un momento las líneas. Cuando ya estás concentrado ya no tienes que quitar, desactivar ni nada. Seleccionas la oreja, selecciono el trazo, dividir. Listo, clic derecho, desagrupar. Selecciono esta partecita y le doy este mismo color, cuentagotas, clic. Listo. Esta cabeza tiene que estar encima. Clic derecho, organizar, traer al frente. Perfecto. Esta parte de la oreja también tiene que estar encima. Clic derecho, organizar, traer al frente. Listo. Ahora, en esta oreja tiene que haber una sombra, ¿no? Si vemos acá, una sombra tiene que ir más o menos por acá y por acá. Entonces, voy a hacerla. Esta vez utilizo la herramienta cuchilla. Selecciono esta parte de la oreja, agarro la herramienta cuchilla y voy a darle desde aquí, despacio, despacio, ahí nomás. Ya está. Aunque no me ha gustado esta parte, bueno, si no te gusta, en todo caso más preciso, vas a tener que utilizar la herramienta pluma. En algunas partes sí vamos a necesitar esta herramienta, la herramienta cuchilla, que nos va a funcionar muy bien. Ya está. Control clic, selecciono lo que he creado, le doy un color, está rojo, digamos. Selecciono la oreja, agarro este trazo que tiene que cruzarlo desde afuera, listo, y le doy dividir. Clic derecho, desagrupar, listo. Pues a este le doy el otro color que sería la sombra. Ay, sin borde, listo. ¿Y por qué el otro tiene? A ver, acá hay una desconcentración. Selecciono, le quito, solamente relleno. Bien, prendo las líneas. Ya está. Es más, puedo darle un degradado. Lo conveniente es que acá tenga un degradado, pero por ahora no vamos a trabajar eso. Solamente vayamos separando, ordenando los colores. Entonces ahí tenemos un color oscuro y color claro. ¿Listo? Esto representa la sombra, esto representa la parte transparente de la oreja. Bien. Creo que es momento de ponerle los colores. O sea, le voy a devolver su opacidad. Selecciono acá la capita y le doy su opacidad 100%. Sí, mejor. Voy acá, igual, le doy opacidad 100%. Listo, para que veamos qué es lo que estamos vectorizando y cómo está quedando. Listo. Por ahora, todas las líneas le voy a dar color negro, pero podemos cambiarlo, ¿no? Vamos a darle color que queramos. Ya está. Entonces ahora acá también puedo darle degradado. Vamos a intentarle darle degradado. Herramienta degradado, color degradado, perdón, no al borde, por favor, pero ahí está. Al relleno le quitamos el borde. Acá está. Y mira, herramienta degradado, le vamos a dar la parte clara aquí, la parte oscura aquí. ¿Listo? Un poquito vamos a modificar. Y esto es sencillo, mira, esto es bien chévere de Illustrator. Agarramos el color claro, que sería esta parte de afuera. Color claro. Y jalamos y lo soltamos sobre este nodo. Perfecto. Y lo oscuro soltamos sobre este circulito y solucionado. Ya tenemos la orejita. Ya le hemos dado degradado. No debíamos darle, pero ya, bueno, ya, vamos a avanzar. Esto de la nariz no está dividido, estamos hablando de rellenos. A los bordes acá, por favor, ponle candado para que no te equivoques. Herramienta cuchilla y cortamos desde acá. Este sí va a salir bien. Ya está. A ver, la cuchilla me está saliendo un poco. ¿Dónde estamos? Un poco mal, vamos a dibujarlo un poquito más rápido.
Yo no tengo un tablero, entonces ahí está. Seleccionamos, vamos a ponerle organizar, traer al frente y modificamos. Mira, tecla A. Y está. Recuerda que es un relleno, entonces la línea negra de arriba tapa todo. Le damos el color que hemos elegido para la... No, para la nariz era este, ¿no? Para la nariz era ese. Ya está. Queda. ¿Qué más? Ya, esta pata. Esta pata de acá atrás tiene que ser otro color. Tenía que ser este. Esta pata de acá o esta pierna igual tenía que ser este color. Perfecto. Y ya estamos. Ya, ahora vamos a crearle una capa. Voy a crear una capa y en esta capa voy a dividir algunas cosas. Voy a ir colocando algunas sombras que tienen que estar encima y otras que tienen que estar debajo. Entonces voy a trabajar primero acá, después lo ordeno, ¿ya? Entonces selecciono, por ejemplo, la parte de las que van a ser, que tengo que dividir para hacer las sombras. ¿Listo? Por ejemplo, en esta pata. Herramienta cuchilla. Y voy a dividir, voy a cortar de aquí hasta acá abajo, ahí, para que esto sea sombra. ¿Listo? Entonces yo, bajo criterio igual, o sea, no tiene que ser así como estoy haciendo yo. Ya está. Ahora a esta parte de acá le doy más oscuro. ¿Listo? Le doy más oscuro, control Z, o simplemente busco este mismo color pero un poquito más oscuro, que sería por acá. Ya está. ¿Listo? Ya está. Igual con esta pierna, si la luz viene de este lado, esta parte de arriba o de delante de esta pierna debe ser clara, pero hay una parte que tiene que ser oscura. Entonces, herramienta cuchilla, la selecciono primero, herramienta cuchilla, yo le voy a dar así, ya está. Selecciono esta parte de aquí y le doy oscuro, cuentagotas, copio este color, ya estamos. Muy bien, a esta pierna igual le vamos a dibujar un poquito desde aquí, por acá y por acá. Entonces está, herramienta cuchilla, ya estamos. Cuentagotas, cargamos este color, porque este es la sombra de este. Vamos a utilizar este color. Ya estamos. Acá también voy a darle un poquito de... Entonces, herramienta cuchilla, selecciono, control clic, selecciono así, ya está. Cuentagotas, ya está. Acá en la pierna de una vez, esta parte que ya, bueno, ya vamos, empezamos. Entonces voy a hacerlo por partes, ya, pues esta parte voy a hacer por partes, porque como es media deforme, la herramienta cuchilla puede ser que no trabaje bien. Ya está. Selecciono, cuentagotas, copiamos el color, queda. Ahora vamos con esta parte que tengo que hacerle desde aquí hasta acá, herramienta cuchilla, ahí, muy bien. Por acá también, si quieres, puedes darle, yo no le voy a dar a esta parte de la pierna que quede normal. La espalda, la espalda, la espalda, la espalda.
A ver. Esta es la espalda. A ver, voy a darle una sombra desde aquí hasta acá. A ver, la herramienta cuchilla desde acá. Ahora digo que con una tablet me va a salir mucho mejor, pero también es cuestión de práctica, o sea, no quiere decir que si ya tienes una tablet ya te va a salir perfecto, para nada. Hace poquito he terminado un curso que es de pintura digital para niños y bueno, yo usaba tablet hace mucho tiempo, pero acostumbrarme me tomó un poquito de tiempo. Bien, acá la cola le voy a dar un poquito nomás. Sacamos herramienta cuchilla. Ya está, nada más. Seleccionamos esto, cuentagotas, clic. Como es el mismo color, no te vas a dar cuenta qué cosa está arriba, qué cosa está abajo. A fin de cuentas las líneas están en otra capa, entonces todo está en orden, todo normal. No hay problema. Voy a seleccionar los dos colores, este y este. Lo voy a soldar. ¿No? Soldar, ya está, se convierte en una solda. Y esta herramienta, a ver, herramienta lápiz. Voy acá. Ahí está. He redibujado el trazo que había ahí. Ah, pero no me ha quedado bien. Entonces agarro el trazo y le doy la herramienta suavizador. Ya está. Vamos a poner esto un poquito más arribita. Ya está. Yo lo sacaría desde acá. Pero bueno, ya. Voy a dejar ahí. También acá abajo debe haber de cierta manera una sombra que va del brazo sobre el otro. Pero primero vamos a hacer una mancha que tienen estos perros en el pecho, ¿no? No sé si acá nuestro perrito lo tiene, que es esta mancha que va siempre sobre el pecho. Entonces voy a ponerle eso. Para eso voy a seleccionar el cuerpo y voy a utilizar la herramienta. Y esta mancha no es fija, o sea, no es muy delineada, pero voy a utilizar la herramienta lápiz. A ver. No, la herramienta cuchilla, la herramienta cuchilla. Entonces, ahí va. Listo. Ya está. Seleccionamos y a vamos a darle, si este es el color plano, color base, el otro color, porque este color es un poco más claro. Ya está. Ya está. Muy bien, estos perritos tienen siempre este pecho un poco más claro. Ahora, si tú quieres hacerlo bien definido, pues lo haces bien definido. En este caso yo lo voy a usar así. Bien, ahora necesitamos una sombra que vaya del brazo sobre esta parte clara. Y aparte de eso necesitamos una sombra que venga desde la parte baja del pecho, esta mancha del pecho, que sea más oscura y más clara. Para eso voy a utilizar un degradado, pero este color me lo guardo. Acá está. Y su sombra sería digamos ese color. Entonces selecciono degradado, coloco este color aquí, y su sombra vamos a ponerle digamos, no tiene que ser más oscuro, puede ser por ahí. Herramienta degradado, color claro aquí, color oscuro por acá. Ya. No he elegido el color sombra de este. Ya está. Entonces, ahora a caracho. ¿Ves? Pensando en otra cosa yo. Ya está. Este color me lo guardo. Caramba.
Ahí está. Selecciono este color, es este color. Y este color, control Z, este color va a reemplazar este. Perfecto. Ya está. Ya está un poquito mejor. Ahora tengo que crear una sombra del brazo sobre esta parte de acá. Entonces eso lo voy a hacer con pluma. ¿Listo? Lo voy a hacer con pluma. Clic. Ahí está. Mato esta curvita. Ya está. Y a este color le voy a dar, a ver, este color. Pero aparte de darle este color, como esto está tapando el color de atrás, a este de acá le voy a dar un modo de fusión. Los modos de fusión se encuentran acá en transparencia. Le voy a dar multiplicar. Ahí está. Mira, se me deja ver lo de atrás, el color de atrás, esa mancha. Pues en detalle, pero está muy oscuro. Entonces le damos opacidad. Listo. Un poco de opacidad. Opacidad. Y ya está. Perfecto. Queda. Bien. Vamos con las demás sombras. Acá también tengo que colocarle esa sombra que he colocado acá. Entonces herramienta pluma. Clic. Clic. Ahí nomás. Listo. Selecciono. Me voy acá y cuentagotas. El cuentagotas copia no solamente el color, sino las propiedades. Así es que ya debe estar solucionado acá. Perfecto. Excelente. Tecla A. Movemos este nodito. Listo. Ahora vamos con las sombras acá en la cabecita. ¿Cómo hacemos las sombras acá? Acá también tiene que ir otra sombrita. Entonces voy al cuerpo. Entonces herramienta cuchilla. Le voy a hacer la sombrita así. Ahí nomás. Y vuelvo. Ya está. Queda. Cuentagotas. Cargamos de color. Queda. Ahora vamos con la cabeza. Necesitamos sombras acá. Y como no tenemos una referencia de que de dónde empieza y toda esa cosa, voy a hacerlas a criterio. Entonces, yo creo que la sombra debe ir de acá. Ahí está. Cuentagotas de color. Pero mira, fíjate que acá esto está interfiriendo con la gente. Entonces, clic derecho, organizar, traer al frente, solucionado. Pero acá también me está comenzando a tapar parte de la oreja, ¿no? Entonces, tecla A, modificamos un poquito. Listo. Solucionado. Más curvita. Queda. Y este hueco que ha dejado, no hay problema. No hay problema. Listo. Bien, acá voy a hacer otra sombrita. Herramienta cuchilla. Ya está. Cuentagotas. Listo. Sombrita detrás de cada de estos pelitos. Puede ser. Esto tú ya ves si es que crees conveniente. Yo creo que ni tanto, porque la sombra tendría que partir, control Z, la sombra tendría que partir de más arriba, pero ya bueno, en todo caso lo puedo crear. Bien, aquí corto esta parte aquí y le voy a dar hasta por acá. Ya está, voy por aquí.
Voy por aquí. Ya está. Seleccionado. No tienes que tener miedo de que vas a cortar el otro, porque solamente corta lo que está seleccionado. Entonces, todo está bien. Ya está. Vamos por ahí. Allá, el hocico. Cuchilla. Ya está. ¿Cuál sería la sombra de esto? Bueno, más oscuro. Solucionado. Y esta parte de acá la voy a dibujar. Herramienta pluma. Ya está, le voy a dar color blanco. Perfecto. Ahorita le hacemos el ojito. El ojito va a quedar muy bonito, cafecito, con esos detallitos que tienen los ojos y la sombrita y el brillo. Va a quedar bonito. Bien, ya tengo las sombritas. Ahora, tú puedes colocarle más sombras o menos sombras. Ya es cosa tuya. Pero recuerda que no debemos exagerar tampoco. A mí me parece que acá tengo un problema muy grande con la sombra, que no está funcionando o no está quedando muy bien. En todo caso, lo que puedo hacer es seleccionar el color base con mi sombra y soldarlo otra vez y no quede nada, ¿no? Cuentagotas y ya está. Y le hago otra vez otra sombra, porque está muy escandalosa. Selecciono, esto también lo sueldo. Soldar. Herramienta cuchilla y voy a cortar solamente una parte. Ya está. Creo que solamente esto debe ser la sombra. Cuentagotas. Mucho mejor. Bien. Ahora aquí, bueno, en otra capa, o en la misma capa ya, en la misma capa, esta capa la vamos a borrar. En la misma capa vamos a trabajar los brillos. Es lo mismo, con la misma herramienta, ¿listo? Con la misma herramienta. Entonces, seleccionamos herramienta cuchilla. Voy a darle por aquí, pero más delgadito. Y que se desaparezca por acá. Listo. Selecciono. Hemos dicho que este es el color base, el brillo y su sombra. Entonces, ahí está. Fíjate que este brillo está siendo tapado por esta parte. Entonces, clic derecho, organizar, traer al frente. Listo. En esta parte no le voy a poner un poquito. Ya está un poquito. Ya está. Seleccionamos. Listo. En esta parte también tiene que ir. Listo. Ya está. Como el silencio me ayuda a que salga bien. Bueno. Ahora esta parte. Herramienta tijera que estoy hablando. Cuchilla. Me voy por toda la parte superior. Y listo. En el pecho, profesor, también el pecho. Vamos a darle herramienta cuchilla. Pero esta vez tiene que ser ya más bien redondeadito. ¿Por qué? Porque este es un brillo, no es una mancha. Entonces, o control Z, no ha cortado bien, o algo ha pasado. Clic derecho, no ha cortado bien. Sigue siendo. No, está bien, está bien. Está bien. Entonces, claro, este no tiene brillo, entonces tengo que dar otro color. Control Z. Voy a pegarlo solamente a la izquierda. No está quedando bien.
Ya. Igual creo que no está tan bien que digamos, pero bueno, cada uno le puede dar un poquito más. En la pata le voy a dar ligero, todo ligero, porque ya me ha marcado mucho la sombra. Entonces ahí, delgadito. Listo. Acá no queda bien. Igual acá. Herramienta, cuchilla. Cuentagotas. Acá también le voy a dar un poquito. Herramienta, cuchilla. Se me ha ido por ahí. Se me ha ido un poquito, pero ya bueno, ya. Estamos demorando demasiado. Control Z. Ya está. Ya está. Vamos acá, a esta pierna. Herramienta, cuchilla. Nada más. Listo, seleccionamos este cuentagotas, cargamos el control Z. No ha cortado bien. No ha cortado bien. Entonces control Z, control Z. Ya está, cortamos bien. Desde afuera siempre, no se olviden, desde afuera. No está bien esa curva. Ahí está. Listo. Cuentagotas, clic, control, selecciono, cuentagotas, clic. Listo. No le voy a hacer para la cola. Para el lomo, ya un poquito tal vez, aunque no creo. Bueno, voy a dejarlo así. Bien, ya está nuestro perrito. Ya están los colores base, las sombras, los brillos. Como te repito nuevamente, cada uno le puede colocar los brillos, bases y colores, aún la paleta de colores, bajo su criterio, ¿no? Eso no tiene que ser como lo estoy haciendo yo, si es que no quiero. Bien, ahora voy a darle un poquito más de degradado acá, pero para eso voy a buscarme el color, un color más oscuro. Entonces le doy doble clic. Ahí creo. Este color me lo voy a guardar. Listo. Selecciono degradado. Voy a chaparle el mismo degradado de acá. ¿Listo? Entonces, cuentagotas. Clic. Ya está. Pero fíjate que el degradado está al revés, ¿no? Entonces, herramienta degradado. Primer color claro aquí. Ya está. Perfecto. Voy a acercarme un poquito más para que veas lo que voy a hacer. Herramienta degradado, acá está la línea. Este es el primer color, el primer clic que he hecho, después he jalado para este lado. Entonces, este primer color, ¿dónde estamos? Es este. Este color es este de acá. ¿Listo? Entonces esto lo voy a jalar un poco más acá. Está más oscuro. Pero quiero que esta parte sea más oscura aún. Entonces aquí debo colocar otro color, o sea acá. Entonces, hago un clic nomás, mira, sale el signo más, clic, y ahí vuelco el color más oscuro. Ahí está. Lo voy a pronunciar un poquito más. Doble clic, más negro. Ahí está. ¿Listo? Ahí también podría darle lo mismo. Creo que sí. A ver, selecciono.
Cuentagotas, copio el degradado, voy a modificar un poquito para que el color negro no se pronuncie mucho. O sea, sí, pero no, hay más. Queda. Lo mismo podemos hacer como este degradado en las partes base y toda esa cosa. Pero eso lo vamos a hacer en otro tutorial donde solamente pintemos con degradados. Queda el acabado es excelente. Y no trabajemos con nada con líneas. Bien, como último paso voy a seleccionar todo lo que es las líneas. Acá está todas las líneas y le voy a dar un color similar al color más oscuro del perro. Entonces, ¿qué sería este de acá? ¿Listo? Pero voy a darle más oscuro. Más o menos por ahí. ¿Listo? Más o menos por ahí. Nos falta el ojito. El ojito lo hacemos en la siguiente lección y de ahí vamos con el acabado final y presentación.